Boro foo kaŋ go Fariziyeŋey ra, kaŋ maaɲo ti Nikodem, Alyahudey boŋkoyni foo no. A kaa Isa do cijin here ka nee a se: Rabbi, ir ga bay kaŋ cawandikaw ti ni kaŋ hun Irkoy do. Zama boro kul si hin ka tammaasa kayfantey wey tee kaŋ n' go m'i tee nda manti Irkoy bara a bande. Isa zaabi ka nee a se: Nda cimi, cimi wo-ne kaŋ ay g'a har ma ne, nda boro mana hayandi taaga, a si hin ka dii Irkoy laama. Nikodem nee a se: Taka foo nda boro kaŋ žen ga hin ka hayandi? A mma hin ka yee nga ɲaa gundoo ra ka yee ka hayandi? Isa zaabi ka nee: Nda cimi, cimi wo-ne kaŋ ay g'a har ma ne, nda boro mana hayandi hari nda Irkoy Hundoo albarka ra, a si hin ka huru Irkoy laama ra. Haya kaŋ hayandi adamize albarka ra ti adamize, haya kaŋ hayandi Irkoy Hundoo albarka ra ti hundi. A ma si ni boŋo haw kaŋ ay nee kala war ma hayandi taaga. Hewo ga hẽe nongu kaŋ ra a baa, n' ga maa jindoo, amma n' si bay nongu kaŋ ra a hun, n' si bay nongu kaŋ ra a ga koy. Taka wo da ti boro kul kaŋ hayandi Irkoy Hundoo albarka ra. Nikodem n'a zaabi ka nee: Taka foo nda wo ga hin ka tee? Isa zaabi ka nee a se: Ni kaŋ ti Izirayel cawandika, amma n' si hayey wey bay? Nda cimi, cimi wo-ne kaŋ ay g'a har ma ne, haya kaŋ ir g'a bay no ir g'a har, haya kaŋ ir dii a, nga ga ir ga seedetaray tee. Amma war si yadda ir seedetara ga. Nd'ay šelaŋ war se labo hayey ga, war si naanay. Taka foo nda war ga naanay nd'ay šelaŋ war se beena hayey ga? Boro kul mana žigi beena ra, nda manti bora kaŋ tee adamize kaŋ zunbu ka hun beena ra. Sanda taka kaŋ nda Musa na gondo jer bundu ga saajo ra, taka din nda kala bora kaŋ tee adamize ma jerandi, hala boro kul kaŋ naanay a ma duu hunayaŋ abadanta. Zama Irkoy hanse ka baa aduɲɲa, a na nga Ize aru bajja folloka nondi, hala boro kul kaŋ naanay a ma si halaci, a ma duu hunayaŋ abadanta. Irkoy mana nga Ize aro samba aduɲɲa ra hala a ma aduɲɲa ciiti, amma a nk'a samba a ma aduɲɲa hallasi. Boro kaŋ naanay a si ciitandi, amma boro kaŋ si naanay, ciitandi kaben, zama a mana naanay Irkoy Ize aru folloka maaɲo. Ciito ti, gaayo kaa aduɲɲa ra, adamizey baa kuba ka bisa gaayo, zama ngi teegoyey ga laala. Zama boro kul kaŋ ga goy laala tee, mma konna gaayo, a si kaa gaayo here, nga teegoyey ma si bangay. Amma boro kaŋ ga goy nda cimi ga kaa gaayo here, hala nga teegoyey ma bangandi kaŋ i teendi nda Irkoy ibaayo. Wo banda ga, Isa nda nga taalibey koy Žude ganda ra. A na waati tee i bande no-din, a ga borey batize. Yehiya mo ga borey batize Enon kaŋ ga man Salim, zama hari boobo go no-din. Boroyaŋ ga kaa hala i ma batizandi. Wo ti za Yehiya mana huru kasa ra. Kakaw huru Yehiya taalibey nda Alyahuudu foo game henanandiyano ga. I koy Yehiya do ka nee a se: Rabbi, bora kaŋ cindi ni bande Žurdeŋ isa se banda, kaŋ ga n' na seedetaray too, nga ne, a go ma borey batize, de borey kul go ma koy a do. Yehiya zaabi ka nee: Boro kul si hin ka duu baffo kala wo kaŋ hun a se Irkoy do beena ra. War zaati ga tee yana seede kaŋ ay nee, ay manti Almasihu, amma ya nka sambandi a jine. Bora kaŋ wane nda wayhiijo manti kala aruhiijo. Amma aruhiijo coro kaŋ go jaro ga, ga haŋajer a se, a ga hanse ka ɲaali nda aruhiijo jindoo kaŋ se a ga maa. Wo ti ay ɲaalo, haya kul s'a gaza. Bora din, kala a ma tonton, a gay, ya yee ganda. Bora kaŋ hun beene go borey kul boŋ. Boro kaŋ go labo ga, labo wane nd'a, labo hayey ga a ga šelaŋ. Bora kaŋ hun beena ra go borey kul boŋ. Hayey kaŋ a dii, a maar'ey, a ga seedetaray tee i ga. Amma boro kul si yadda nga seedetara ga. Boro kaŋ na nga seedetara dii tabatandi kaŋ Irkoy ti cimi. Zama bora kaŋ Irkoy n'a samba, Irkoy šenney no a g'i har. Zama Irkoy si nga hundoo neesikaa no. Baaba Irkoy ga baa Iz'aro, de mo a na hayaa kul daŋ kaboo ra. Boro kaŋ naanay Iz'aro du hunayaŋ abadanta. Boro kaŋ na Iz'aro kuta si kaa ka dii hunaroo, amma Irkoy futayyanoo ga cindi a ga.